nawo ndithu kakali kamenekacha. Chabwino, kufunikira kwa chiphaso cha unzika ndikotere. Koyamba mbuyomo mmene kunalibe chiphaso cha unzika, munthu akatchula kuti ine ndine dzina langa ndine wakuti. Panalibe umboni wotsimikizika. Mwina atusa driving license yakwanza athu amene ali mwayi oyendesa galimoto, mwina atusa passport kwanza athu amene ali mwayi opita kunja, koma mwina atusa cha vote cha mbuyomo, koma panalibe chinthu china chake choti chitsindikize kuti uyu ndi ndani, kapena kuti identification document. Ndi chifukwa cha zimenezo panali zimavuta kuti muzindikire munthu, komanso mumpase zaka zake zenizeni muzidziwe bwinobwino. Ndiye kuti amapezeka munthu akapita uku dzina lake akutchula lina, akapita uku dzina akutchula lina. Koma mmene kubwera kwa chiphaso cha unzika kwabweretsa legal document, kapena kuti chiphaso chodziwika ndi boma, chovomerezeka ndi malamulo chokuti uyuyu ndi wakuti. Ndiye identification image yathandizira zinthu zambiri. Yathandizira koyamba kuti anzathu amafoni athe kulemba ma sim card kuti foni iyi mwini wake ndi wakuti. Komanso zathandizira ku banki munthu athe kusegula account. Zathandiziranso anzathu ku ulimi uku kuti ngati akufuna kupereka makuponi aziyuza national identity card kuti ameneyo ndi wakutidi. Ndiye zatithandizira malo ambiri, even kumeki anagwiritsa ntchito ziphaso za unzika chifukwa ndikosavuta kuziwa kuti uyuyu ndi wakuti, zaka zake ndi izi, chifukwa zili pachani pa chiphaso cha unzika. Ndiye kufunikira kwake ndithu ndi kumeneko mungo nena mofupikitsa chabe. Chabwino. Pali nkhani ina imene mwafotokozayo, nkhani yokhuza ndithu MEC ndi National Registration Bureau. Pamaoneka ngati ndithu zinthu zimene anthu amazitchula akachula zachisankho samalephera wachulapo. NRB. Ndikupira mwina nkhani imene mwina tiyambiretu kuti mwina tikamayenda kutsogolo kuno tizikhala ndi chithunzithunzi chabwino. Pali mgwirizano wanji pakati pa National Registration Bureau ndi Malawi Electoral Commission. Chabwino. Ubale ndithu ulipo, koma tikanakhala kuti ndi anthu bwezi tikuti chibale chake ndi chapatali kwambiri. Ubale ulipo koma chibale chake ndi chapatali. Bungwe la National Registration Bureau ndi nthambi ya unduna wa Homeland Security kapena unduna wa zachitetezo woyima pawokha umene ukupanga za zozindikira anthu, eti identification monga alongosolera. Bungwe la MEC ndi bungwe loyima sopalokha lopanga za chisankho. Ndiye ameki pofuna kuti munthu amene akuvota akufuna amudziwe kuti ni ndani, ndi pamene amabwera ano ndikuzagwiritsa ntchito kaundula wachani wa NRB kuti inutu pajanda amene mukusungira mayina anthu ndi ma details awo tigwiritse nawo ntchito kuti tilembe ma voters athu. Koma ameki ndi mmodzi mwa anthu amene amadalira NRB, koma palibe ubale kuti ifeyo tikugwira ntchito on their behalf, no. Iwo akungogwiritsa ntchito kaundula wathu, amazangopeza kaundula wathuyo ndikugwiritsa ntchito kupanga verify anthu, koma ntchito zathu ndizosiyana kwambiri. Chabwino. Ndikumva kuti muli ndi kalembera wapadera amene ndithu pa Chingerezi mukuti mop up registration exercise. Amwakwawa nkhani imeneyi kuyambira pati? Zomwe kwambiri chonse. Mwina ndingosindikisa pang'ono pa nkhani ya Malawi Electoral Commission ndi National Registration Bureau. Pamene ambiri ngati muno Malawi timasokoneza mponena kuti ifeyo bungwe la kalembera timayamba kulembera anthu munthu uja akakonza zaka 16 zobadwa. Aliyense amene ndi zaka 16 ali ndi udindo wolembesa mukaundula wa unzika. Pamene anzathu Malawi Electoral Commission munthu amene amamulemba kuti akavote ndi munthu amene wakonza zaka 18 pa tsiku limene ataza voterero kapena kupita msogolo. So anthu ambiri timasokoneza kuti mwina kalembera wa unzikaso ndi 18 years. Ayi, kaundula wa unzika ndi kuyambira pa zaka 16 kumapita msogolo. Pamene amene ali ndi zaka 16 kumapita musimu zochepera 16 timampasa chitupa chakubadwa chija, sitingampase ID. Ndiye kubwera ku funso lanu kuti kodi kalembera wapaderayo amene pa chizungu tikuti mop up wayamba bwanji. Ndikupira kuti mukumbukira mbuyo muno kuyambira chaka cha 2023 mu June kuzafika
2024 mu Juniso takati kulembera anthu madera monse muno Malawi timaenda district kapena boma lililonse pa nthawi yake yoyikika ndikupanga kalembera waunzika kwa amene alibe chiphaso cha unzika koma afika pa mulingo woti ayenera kulembesa unzika kapena ena amene anataya kalembera chitupa chawo kapena ngati chitupa chawo chinawonongeka. So anthu onse aja timalembera kuyambira 2023 kuyambira mu Juni kuzafika chaka chinocho mu Juniso tinamaliza. Komabe kalembera amene tinakumana ndi mavuto amene anapangisa kuti anthu ena asalembedwe mukaundula wathu. Ndipo lingalira mavuto amene tinapeza ndikuona kuti anthu ena analibe mpata kuti alembese chifukwa cha mavuto mwina athu kapena mavuto awo. Mpamene boma linalipempha kuna kuti bwanji muyende monso mu maderamu kuti amene anasachiraja tiwalembeso. Nchifukwa chake kuti pachizungu kuti mopwapo pachichewa timati kaundula amene kalembera wapadera. So mwachidule ndimene tinayambira kuti tipange kalembera wapadera. Komanso kalembera amene wapaderayi tikuyenda panopo tikuyenda maboma onse muno Malawi. Komano maboma onse mjamene tikuyenda muno Malawi tikumayenda so modukiza pachizungu amati ma phases. Kaundula kalembera tupanga maboma onse muno Malawi. Koma mboma lomwelo tilekeza tili mboma la Lilongwe tingwerekeza chabe. Tili mu Lilongwe muno tupanga kaundula wa mopwapo kapena wapaderayi. Komano situkupita Lilongwe enseyo. Tamugawaso Lilongwe uja madera okwana asanu ndi anayi pachizungu ngati 9. Ndekuti tili ndi ma phase 9. Ndekuti pa ma phase yoyambiraja timakhala kudera masiku 5, masiku asanu. Tikupanga kalembera kudera konkuja. Tikachoka kudera kuja tumapita madera ena. Choncho mpana magawo 9 onse tikwanise. Tikamaliza magawo 9 ndekuti Lilongwe sija tatani? Tamaliza. Ande tikupemba anthu kuti tikakhala kuderako anthu ajazibwera kutiko kumasenta kapena kumalo oyikika kumene taiko kukalembera kuti akalembese kumeneko. Chifukwa tikachokako tikapita kwina ndekuti mwina kuti pasaka povuta kuti tibwerereso. Chifukwa tikangati tapanga kumwena makaundula akalembera okwana awiri. Uja ndi manena wankuluja ndi uyu ngati wodukiza. Amwakwa anthu akumadziwa bwanji kuti a National Registration Bureau mwachitsanzo ali kuno kudedza ndipo akuchita kalembera amene wapadera. Aziko mwambiri. A National Registration Bureau kapena bungwe la kalembera tikamapita ku ma center oyikikawo poyambirira tumakhala pansi ndi tinakhala pansi kale kumaboma kuja kuti kuboma kuja kuliso ma office athu. Nde wankulu wa kuboma wa ma office athu ja anakhala pansi ndi mafumu ma MP ndi ma councilor kunyumba imeje timati full council imene amakumana onse. Anakalongosola kuti kukubwera kalembera amene yuyu. Ndipo madera ake amene titayendeko ndi madera awa. Poyambira tiyenda uku kachiwiri uku choncho mbanaka chinayi. Kenako timalemba so makalata ku mafumu kuti mafumu aja aziwise kuti amapita kudera kuja tikumalemba makalata kwa mafumu akudera kuja kuti teka ku masenta ja teka ku malo aja. Nde akumakhaso akumemeza kandi maliro kama ukwati ndi malo ena oyikikawo. Kenaso tumuleso makalata kandi ku mipingo kuti naso azitha kumaka alengeza. Kana kustapangaso takhaso pangwizano ndi ma radio station akudera amene patimati ma community radio stations. Tikumakhaso ndi ma program ngati imene ili tikupanga konkuno. Ikumachitikaso kumene kuja kuboma konkuja ndi ma office athu kuboma kuja kumaziwisaso anthu kuna kuti panopo kalembera akuchitika dera ili malo oyikika awa. Kena kuti pita choncho. So tikumalemba so mwina ma news kwa anthu amene atimatagula ma news ndikuwerenga ma news tikumeka so ma news kuti anthu azita kumawerenga. Kena kuti matuso mwina ma statement pa ma wireless ngati inoyo Zodiac mmatithandizira. Tinapereka so timapanga so ngati ma pachizungu timati ma advert kapena kuti mutithandize kulengezesera. Timakhala ndi mphindi tinatake malengezesera zoti ayena rabi panopo tukupanga mopo apu ndipo ufunika ndi awawa amene anakonza saka 16 kumapita msogolo anthu amene afuna kuti akalembese kumene koko ndi amene ali sanalembesepo chiphaso kapena amene anataya chiphaso kapena amene chiphaso chawo chinonongeka
osati obwezesa chiphaso chifukwa choti chapanga expire chifukwa chatamphamvu ndikufuna kuti mukumatitengesa zinthu ngati zimene so ni njira zimene tikumagwisa ntchito kuti tifikire ku mtundu wa Malawi. Chabwino pali nkhani imene ndithu imakhala anthu akufunsa nthawi ndi nthawi ndi mwayi kuti akhuleya mulipo mpano mwakhowa mulipo mpano lero kuti umati kulembetsa kutha kulembetsa koma makadiwo kuti atuluke umakhala ntchito basi ndikhupira ndithu limene ufunso limene lomwenaso ena amafunanso afunse ndi munati tifunsiretu asanafunse. Nkhani imene yodi ndiyoti ndivuto ndithu limene takhala tikukhala nalo. Sitingayime pano ndikunena kuti yayi aliyense Malawi muno amene analembetsa analandira chiphaso ndiye kuti tikunama. Panali vuto lotulusa ziphaso ndipo vutoli limachitika chifukwa chokuti Amalawi amene amalembetsa tinayesesa kuti tifikire Amalawi ochuluka kuwalembetsa ziphaso koma Amalawi amenewa ziphaso namba ya ziphaso zimene tinalembetsa inali yayikulu komano mamashini amene tinali nawo otulusira ziphaso capacity yathu to print inali yochepa. Ndiye chifukwa cha zimene zimapangisa kuti bungwe la NRB lilembetse anthu koma anthu ajazidikira nthawi yayitali chiphaso chisanatuluke. Ndiye boma linalowererapo kuti yayi zomwe zikuchitikazi anthu akudandaula institution ya boma ikuyenera kuthandiza wina aliyense ndipo ikuyenera kumuthandiza mwachangu tipange bwanji. Ndiye panachitika ndondomeko ziwiri. Ndondomeko yoyamba imene boma labweretsa ndilo kuti NRB ipange build capacity yopanga print ma ID. Ndiye pagulidwe mashini okonzera ID ma printer ochuluka okuti tithe kugwirizana ndi nambala ya anthu amene akulembetsa. Komano panali vuto lokuti ngakhale tagula mashini ochuluka tikukhala ngati ndi backlog yambiri. Ndiye kuti tiyamba kujambula ndi mashini anyuwaniwo tiyamba kujambula anthu ambuyo amene akudikira chiphaso. Ndiye kuti anthu tikamafika kwa anthu amene talembetsa lero tikhala tikupanga create backlog. Ndiye kuti NRB sikonza vutoli permanent kapena kuti sikonzera atu vutoli. Ndiye solution ina imene inabwera ndiyo kuti ma IDs ena tipungule tikaprintise kunja kwa offshore kuti mashini amene anzathu amene ni mashini ochuluka atiprintire ma ID abwere kuno tigawe kwa anthu kenako moving forward tikhale kuti ma ID wa akutuluka mwansanga. That was the sustainable solution imene inabwerapo. Ndiye pankhani imeneyi zinatheka adi ndithu kuti NRB yakaprintisa ziphaso almost 1 million IDs offshore kunja. Ataprintisa ziphaso zimenezi kumalawi kuno locally tinali kuti tili pakalikiriki kutulusa ziphaso zochuluka kuti tipange so match up ndi demand. Ndiye tapanga so print 776,000 and panopa tikupanga be print. So ziphaso zimenezi tiazika pamodzi tikuzipanga soti zipapangidwa soti according to ma centers monga mukudziwira anthu amalembesa malo siyana. Ndiye kuti ziphaso zimene azipangidwe soti zipite ma centers muja. Ndiye zimenezo zatheka tapanga soti ziphaso ndiye tikugawa nokupitisa ma district mwathu kuti no Amalawi alandire chiphaso. Ndiye kuti ma centers zimene tikupanga mop up registration mumwemo anthu alandira ziphaso zawo. Zimene zikuchitika kuyambira kunsanje mpaka kuchitipa chifukwa NRB ili mu district ina yonse mudziko muno ndipo tinatsegula ma centers za outreach madera onse mdziko muno. So chifukwa cha zimenezo ndiye kuti mawadi monse muja tinafikira muja ma centers monse muja anthu azitha kukatenga ziphaso zawo. Kuoneka ndithu kuti tili ndi ena palaini amene munafuna kufunsa funso. Hello. Hello. Takulandirani mprogramu ya nzika yotsogola ndi National Registration Bureau. Tikudziweni kuti mutiimbira telefoni kuchokera kuti? Ine John mbira kumzuzu bwana. Muli kuti kwenikweni kumene mutiimbira telefoni? Hello. Koneka ndithu kuti sitikutha kumvana nawo bwinobwino koma nambala yathu ndi 0991525252 0991525252 kwa ino amene mufuna kuimba telefoni koma amene mufuna kutumiza uthenga ndi 0991158841 mutha kutumiza uthenga wa SMS kapena pa WhatsApp ndipo tiwerenga uthenga umene ukuti akuluakulu athu amene tinawo mu studio muno
athe kuyankha mafunso amene muli nawo. Tindi mauthenga ngapo amene akuchokera kwa ino amene mukutsatira program imeneyi pano pa Zodiac. Uthenga woyamba umene akutitumizira ndi amwalapa, ndipo akuti ndi nkhani yabwino kuti National Registration Bureau yamba kumatilankhula chifukwa nkhani ya makadi ndi nkhani imene takhala tikudandaula nayo kuyambira kale. Kodi assurance imene tingakhale nayo ndi yotani kuti tikapita ku centerko kadi yathu tikayipeza? Chabwino tionenso mwina pa line pa. Hello. Hello. Takulandirani mpulogalamu iyi ya nzika yotsogola ndi NRB. Tikudziweni? Hello. Koneka ndithu kuti tikuvutika ndi anzathu amene akutiimbira telefoni, koma ndikhulupirira ndithu kuti tikulumikizana nawo bwinobwino kuti zonse zimveke. Mwina kungoyankha funso limenewa kuti kodi akhale otsimikiza kuti kodi akayipeza kadi yawo akapita kumeneko. Ifeyo tili otsimikizika chifukwa chokuti ziphaso zimene anthu analembetsa, mafigures a anthu amene analembetsa akuyandikira ndithu ndi mafigures a anthu amene atalandira ziphaso. Andi panopa ndifake tikulimba mtima kupita kukalembaso anthu ena mu mobile registration exercise chifukwa tikuzozo kuti anthu amene tinalemba mbuyomu nkhani imene itathana nayo kale. Ndiye amalawi tikuwatsimikizira chifukwa mbuyomu mwina takhala tikuwakhumudwitsa amalawi kuti ziphaso zanu zituluka ndi ziphaso satuluka, ndi ndifake mwina pali chikayiko chimenechi. Koma solution imene yakonzedwa pano ndiyo kuti kutsogoloku mavuto amenewa akhale mbiri yakale. Tisamango khalira kuti ya NRB ndi bungwe loti sili kukwanitsa, NRB sili kutipasa ziphaso. We are fixing this problem for good. Pali uthenga winapo umene akutitumizira kuchokera ku Zomba, amenewa ndi Semani kuchokera ku Zomba, akuti kodi ntchito kapena kukonza kwa makadi ndikolipiritsa? Ife tikapita kukachita renew amatiuza kuti tisipira 2500. Timafuna atitsimikizire ngati zimenezi amalipiritsa. Ndipo palinso uthenga wina timafuna tidziwe nkhani ya birth ndi death certificate kuti kodi imayenda bwanji, ndipo how long does the process take, ndiofunika bwanji? Ndikupira ndithu tumina mauthenga ena amene tinawo pa WhatsApp ndi amenewo. Pa line inso tili ndi ena. Hello. Mwaswera bwanji bwana wanga? Ndaswera kaya inu? Ndaswera. Kaya dzina ndi ndani? Ine ndi Andre Atigwade kuno kuchilimba. Chabwino. Itu mafuna ndi kirepo ndemanga ndi NRB wazimene akupanga makamaka masenta mwathu muno. Ngati kuno kuchilimba mapezeka kuna kuti akabwera kuti akupanga ma register amapezeka 100 pa tsiku mafomu anthu mene kuchilimba kunoko imakhala kuti anthu ndochepa okuti ena mwa ife tinalandira mafomu koma sitinajambulise chifukwa cha period imene anayo anangokhala within 5 days basi. Ngezimene zino ngati zimene zitu kumaona ngati nawo kuti pena pake sizikumakhala bwino yayi. Akanakonza kuna kuti wina aliyese amene ali kuthekera kuti alembetse mwa machawi. Komanso mafomu azibweresa mwina almost 1000 pa tsiku. Lekuti zikanatha kuti zinthu zitheke bwinobwino. Koma kuno kuchilimba anthu ambiri ona kuti anatsala sana anangolandira mafomu masana jambulisi. Machina amene amatibweretsera umapezeka machina amajamula 5 paola. Ndezino ngati zimene zizioneka kuti sizabwino. Ndiye mutifusirepo kwa NRB kuti iwo machini awo akuoneka kuna kuti angakonze mwa mtundu wanji kuti ife atithandize. Chabwino. Ndithu bwana wanga. Tathokoza kwambiri Andrea kuchilimba chifukwa cha funso lanu. Tili ndi amwakhwawa komanso akhulera mu studio muno ayankha ndithu funso lanu. Zikoma kwambiri. Chabwino amene ndi Andrea kuchokera kuchilimba akuti machine 1 hour jambula anthu 5 basi. Komanso ati mafomu akhanga ndithu ndochepa. Kapena mufuna muyambirire limenelo kapena atiyambe ena? Titakuyamba ina lilosi. Wakimena tiyambe mene anabwerera mafumu kuti aliyese akhale ndi mpata kuti timfikire mene anabwerera mafunso aja. Mwina poyamba tithokoze tinandira SMS kuchoka kwa Mwalapa amene ndithu anathokoza kuti makadi tayamba kubweresa ma center mwene.
komabe anali ndi nkhawa kuti kadiyo ikapezeka ndikupera anzangawa anayankha kale imeneyo kuti makadi ndithu apezeka panopo tayamba kale kugawa amene ana 1 million tinasindikiza kunjaja tayamba kuwagawa ayamba kupita maboma ndakafika kumaboma kuja azipita masenda amene anayankhira muja kumene tikutayikiso makalembera kuja komanso tipangaso tipita kumasenda ena ochulukirapo apart from kumene takhazikisa kalembera kuzomba asemani anafunsa kuna kuti munthu kamabwezeresa chiphaso kamapanga renew kodi wena kulipira ndendi sindike ichi kuna kuti boma la Malawi kuzera mwa president makamaka kuzaso mwa nduna athu azachitetezo linaimika kuti munthu akamabwezeresa chiphaso kapena kamajambula chiphaso cha nyuwani kapena akufuna kubweza chifukwa chochita chinasowa munthu asalipire kena kalikonse kumbuyo ko inde nzoti tinkalipisa ma 2500 koma boma litaona mavuto amene Amalawi tinawo makamaka kuzachuma kuonaso kuti timakhala ngati mwina tikuwaphinja anthu kuti azalembese nde ngati salembesa ndikuti amalephera kuti mwina apeze zinthu zimene zimayenereza kuti apeze kuzera ku ID nde boma linayimika kuti kuyambira lero ID ndi yaulere ndipo ndasimikizire asemani kuzomba kuna kuti palibe munthu asakutchajeni ndrama ina iliyonse takati kumva kuti ena amalandira amachajidwa ndrama za mafomu kena kuka amachajidwa ndrama za magenerator mafuta magenerator tikamapanga kalembera munthu asalipire ndrama iliyonse akamapangisa kalembera ndipo ngati munthu akutchajidwa ndrama imene yoyo tiapemphe asemani ndi mtundu wa Malawi kuna tiye tikapange report nkhani imene ku office athu tikapange ku police chifukwa kuti munthu amene tamika ifeyo kumene ku center ku amene akugwira ntchito malo mwa ifeyo akuononga mbiri ya ifeyo akuononga mbiri ya boma akuononga mbiri ya department so ndi mlandu ngati boma lina kuti chincha ulere ndi mlandu kuti munthu azipereka po ndalama anafunsaso asemani kuna kuti birth certificate ndi death certificate tingazipeze bwanji kubadwa kukachitika kuti mwana wabadwa akabadwa kuchipatala kuchati ndi mafomu amene kholo kapena amene ali pafupi ndi pa mwana uja wabadwa amene kulemba kuti lembera ma details kapena zinthu zimene zikumuyenera mwana uja kandi dzina wabadwa bwanji ndi zina zotero akatero ndi fomu ija amatipasa ifeyo kuzira kuchipatala kuja ngati kakhala kumudzi amafumu ija amalemba ndukasiya kwa mfumu ife timatenga mafumu aja akabwera ku office kwathu timalowesa mmashini tikalosa mashini kuja ndi timasindikiza chitupa chakubadwa ndipo mwena aina ukamakatenga zitupa zimenezo kumene kwabadwa muja kwalembesedwa kuja kufunika kwa zitupa zimene zakubadwa ndi imfa chabe mwina ndi chakubadwachi chakubadwa masuku anomaziwa kuti kuli timati maufulu okay maufulu a anthu mwana saliololedwa kuti azikagwira ntchito yakalavulagaga tilekeze ngati my state pachizungu amati child labor ndetizo bwanji kuti uyu ndi mwana timazira demand ya birth certificate ija kuti uyu ndi mwana masiku ano kuli zokuba ana kuwaba muno Malawi kuwapitisa kumaiko akunja kuja kwa ana aja ndikumaka adzuza amati child trafficking akamaenda maboda kapena tikamadusa dziko lapita dziko lina mapolisi amafusa kuti ngati ine ndi mwana amene aina kundifusa kuti mwana uyu ndi wanu tione chitupa chakubadwa ndechi zinthu zimene zimathandizira kuti child trafficking isachitike kapena ana asagwirisidwe ntchito zopera mulingo wawo pasogolo tikamapita ku masukulu kusogolo kuno tizafusa kuti mwana uyu ndi mwana wafikadi mulingo wopita ku sukulu pa timati 6 years nde boma liziwa bwanji kuti mwanayo andiza ka 6 timakusa ntchito cha chitupa chakubadwa chija death certificate zimathandizira kuna kuti mwina ngati malemu wasiya chuma tithe kugawa chuma chija timayuza aboma amayuza chitupa chimene chichi kuti atigawire ife osala afe chuma cha malemu uja ndeni bwere ku funso nkhawa zimene zinabwera ndi Andre Chigwade kuchilimba achigwade kuchilimba tikupemphe ndikuna kuti kaundura amene tikupanga panopo ndikuti ndi wa mop-up wapadera ndeno ndi kaundura woti tamupasadi masiku 5 mene mwaneneramo nde tikulimbikisani kuti tikamva kuti
kudera kwathu kuno kuli kalembera amenewo tithamange kuti tipite kumene tikalembese nthawi zambiri mwina timapita kumapeto kwa kalembera kuja ndeke timapeza kuti anthu adzadza pamene tinali ndi mpata kuti mwina tikanapita kumayambiriro ndikuziwa kuti mwina mashina athu panopo ndi akale amene anali nakayanzanga tinagula kalekale ndeno lifespan yake kumakhala ngati inkanachepera kuti kukagwisa ntchito sakugwira ntchito mene titha kuyembekezera ayi komabe ngati bungwe tikugulaso mashini ena woti tigwezese mashini amene tikugwisa ntchito panopowa nchifukwa chake muona kuti panopo tinabwereka magenerator ku Malawi Electoral Commission amene atabwereka chifukwa kuti mashini athuwo mphamvu zinkanachepera zimene tikuvomereza nchifukwa kuti pakaundo oyambira uja mavuto amene anatipangisa kuti anthu ena tisalembe komabe tikuyesesa kuti amene tabweresera mu tieni tikalembese ngati kuchitimba kotachokako tili ndi ufulu wosachita pasenda ina sikuti munthu wapasenda pachilimba atha kulembesa pachilimba pokhapo yayi koma ngati tikachoka pachilimba tikupita senda ina yoyandikira tili ndi ufulu okalembesa kumene koko mpana tipeze mpata kuti atilembese koma cholinga chathu sichoti muzitisata kumekose kumene tikupita nchifukwa timapereka ma opportunities ngati mafomu akalembera sikuti timapereka ochepa timapereka mafomu okwana ndithu pa mafomu pokhapo timapereka okwana ndeno ndizodabwisa kuti mafomu akumachepa komanso mwina ena tindi mafomu tinapita nawo kunyumba koma ife mafomu tikusimikizeni timapereka okwanira ngati zikuchitika chocho ku sentako ndikuti mwina ndi anzathu amene akuthandiza kalemberaja amene akubisa zina zoti mina zitithandizire ndema nkhani zimene kuli bwino tizizibwesa pa mbalambana ngati mene mwateromu tizifufuza kuti chikuchitika ndi chani ife tinakupasa mafomu okwanira nchifukwa chani kupeza kuti mafomu anthu akudandaula kuti sakulandira mwina ndimireke paperepo chabwino mwina mufuna kuonjezera mongoonjezera pa nkhani ya kalembera amene wa imfa kalembera ameneyo si kwambiri anthu ena amakhala ndi nkhawa kuti mukuti death certificate ndi munthu wamwalira chomwe mukulembera certificate ndi chani munthu omwalira certificate imuthandiza chani koma certificate imathandiza kwambiri anthu amene atsalawo kuti ino anthu aja athe kupanga access zinthu zosiyana-siyana ena kumudzi akhoza kunena kuti ine munthu isanali pa ntchito sikuti ndikufuna kukalandira chilichonse ndiye ndisalembese imfa ayi pamakhalanso nkhani ina yotchedwa cause of death ndiyoti pa mafomu a death certificate aja pamalembedwa ku chipatala amalemba cause of death information zimenezozo zimapita limodzi ku nduna wa zaumoyo ndiye nduna wa zaumoyo akumadziwa kuti kodi dera ili nthenda imene ikutitengera anthu ndi tenda yanji kodi tipangepo chani kapena mwina anthu ambiri akumwalira ndi nthenda ina yake tipange intervene motani ndiye sinkhani yokuti kungotenga chuma chokha kwa anthu kuti anthu aziona ngati death certificate ndi anthu akutaunoka ayi even anthu akumudzi imathandiziranso ena amapeza mabasale ndi chithandizo chochokera ku mabungwe pamayenera umboni okuti munthu idi makolo ake anatani anamwalira ndiye mwana otsala uja amatulusa chani death certificate ndiye chonde imfa zonse akuyenera kuti aziyesesa kuzilembetsa komanso pa nkhani iyoyo kuti mashini athu mwina kuchilimba amalembesa anthu mochedwa mamashini dipena poti ndi chinthu chopanga ndi munthu pena mathalu kukuonongeka bungwe la NRB limakhala ndi anthu amene ma technicians athu amene amakhala kumazungulira masenta muja ndi kumakonza mamashini amenewa pakakhala kuti pali vuto amatha kusintha mashini kapena kukonza vuto lija ndiye tikakhala ndi vuto limene tisamangolisunga yayi tiziwauza adindo athu kuti NRB achitepo kanthu ndithu mwina musanabwere mongo wonjezerapo I think inayikwalapo afunso limodzi limene anachoka kwa Semani kuzomba amene anapempha anafunsa kuna kuti zitupa zakubadwa ndi za imfa zimatuka nthawi yayitali bwanji panopo zitupa zakubadwa tikumasindikiza ku dera lomwelo ku boma lomwelo nde utha kulembesa lero ma process osa za internet zikaenda bwinobwino mawu ake utha ukatenga chitupacho kapena siku lomwelo taonapo muzipatala ngati ma central hospitals azimayi amene aberekana akumalenda chitupa cha mwana wawo wobadwa asanatuluke ndi kumene kuje ku chipatala so sizimatenga nthawi timaprinta nthawi yomweyo tikumasindikiza nthawi yomweyo koma kuboma lomwelo kumene kwachitika nkhaniyo chabwino
tili mprogram ineyi ya nzika yotsogola ndi NRB. Nkhani yake ndi yakuti timvetsetse bwinobwino nkhani imeneyi ya chitupa chimene cha zaunzika. Pamakhala ndithu zambiri zimene sitimamvetsa, tili ndi mwayi kuti tindakuluakulu pa programu ino kuti tiafunse mafunso, ayankhe mafunso ameneyo. Ndi ndikuonanso kuti palaini pali ena amene akufuna kufunsa ndithu funso. Hello. Takulandirani mpulogalamu ya nzika yotsogola ndi NRB. Kamu kuti mbira telefoni uchokera kuti? Uno kuchilimba. Kuchilimba ndi ndani dzina? Ine Mbewe kuno kuchilimba. Funsani ndithu funso lanu Mbewe. Ine ndangosegula mene programu ndangoipezera ndepa nditatasa pachavoti mukunena kuti mafomu ukafuna kuti mwina pasi ujene yako jaunzika chako chataika ndio ufuna ukatenge mafomu izosatikilisa ndiye pandidagasa mpo kuti mwanena kuti tikazaona ena akutilipilisa tisipita wakanena ku polisi poti nkhani yoyo lipilisa imachokera ku polisi lomweko ndiye tisikanena kutiko. Tathokoza kwambiri Mbewe chifukwa cha funso lanu. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi ena amene atitumizira uthenga kuchokera pa WhatsApp. Ine ndi Stefano Chinkango ku area 25 ku Nsungwi, akuti pana anthu ambiri amene sanajambulitse, kodi tingapange zotani? Hello. Tikulandireni mpulogalamu iyi, ka dzina ndi ndani? Ndine Maulidi. Maulidi. Yes. Mutimbira telefoni uchokera kuti? Planta na miyango. Chabuno funsani ndithu funso lanu. Tofuna tifunse kuti it has been chakajizo ese mphaimene pamakhala kalembera kuti tweka kumavuta kumwera kuno. Why only kumwera kuno? Chabwino. Funso lanu ndi lomwero eh? Achiwiri ndiyoti atitsimikizira bwanji kuti mavuta amene akupezeka ndi nkhani yakalembera masiku akubwerawa pakhala improvement kwenikweni zipangizo kuti zizipezeka m'madera ena aliwonse. Chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Zikomo kwambiri. Mwina chifukwa cha nthawi titenge ndithu mafunso amenewa tipereke mpata kwa akuluakulu komanso mwakhwawa kuti atiyankhe mafunso amenewa. Zikomo kwambiri achose mwina ndi chifukwa cha nthawi nungankha mwansanga. Mbewe kuchilimba tanena kuti ifeyo ngati NRB mafomu athu si ogulisa ndi aulere. Komabe munthu ukataya chiphaso timakupemphani kuti mupite ku polisi kuti mukatenge chisimikiziro choti chiphaso chanu chatayikadi. Ndeno mwina ku polisiko pakhala pondivuta kuti ndiyankhirepo kuti kumachitika chanji chifukwa kuti mwina ndi ma department kapena mabungwe awiri osiyana. Koma ifeyo cha NRB fomu ya NRB ndi aulere, fomu ina iliyonse. Ndibwere kwa Stefano Chinkango. Kuti tipange bwanji kuti anthu amene sanalembese kuti tialembetse. Chifukwa chake Stefano tabweresa kaundula amene tikuti kalembera wapadera pa chizungu kuti mopwapo. Mulilongwe muno mu 25 kotifika. Panopo tili madera ena amulilongwe. Tili madera aku Chinsapo 1 Chinsapo 2 ndi kumene tinali. Ndeno pakata 5 days tikathana kumene koko tizakudziwisani tikamabwera madera akwanu ku masukulu akapena masenta amene takakhazikitse mbali yaku 25. Nthawi ikwana tikuza ndemuti mukamva mauthenga amenewo tiyeni tibwere tikalembetse kuti aliyense amene sanalembesedwe alembesedwe. Maulidi ku Blantyre kuti chifukwa chani network imangovuta kumwera kokha kwina kusimavuta. Pakhala nkhani zama network sizimatengera dera kuti uku ndi kuvuta network kapena uku kulibe. Ikakhala kuti iza network zimavuta pena paliponse. Komano zipangizo zathu kwakukulu sizimadalira kuyendera network kuti pakhale network kuti tigwire ntchito ayi. Chifukwa timatha kugwira ntchito pamene palibe network, kenako timatenga zipangizo zathu chadukazika pa network zikafika ku office kwathu kuti information ija tayitengeja ipite ma records mwathu.
koma mwina ikhale issue yoti kuti mwina sizikugwira bwino ntchito zichata anzanga kamba kale zija timakhala ndi apangiri amene amakonza zinthu mazidazo kapena zinthu zazo zikaonongeka. Tipange bwanji kuti pena paliponse tikhale ndi zipangizo zopangira kalembera. Menda tena kale tikabwera kumadera kwanuko ku Blantyre amaulidi pasente ilo simene takhazikise timayikapo zipangizo zonse zokwanira zimene zingatithandize ifeyo kuti tilembese anthu. Izizi zimakhala ngati mwina mafomu amene timalembesera aja zipangizo zojambulira zija ndi zina zotero timaonesa kuti pasente ilonse zimene zipezeke. Koma anzanga nena kale timakhaso ndi anthu ena amene amayenda kumaona kuti zipangizo zogwira bwanji ntchito zikakhala zikuonongeka amathandizira kuzikonza kuti tipitize kalembera wathu. Mwina ndimepo ngati anzanga mwina ali ndi zowonjeza kapena chabwino mukuonjezeradi player ndudziwa ndithu kuti mwina mudifotokozeranso kuti kalembera amene wapaderayi athaliti ndipo mwina ngati National Registration Bureau chiyembekezo chanu chiotani kuchokera kwa Malawi pamenenso mukuonjezera ndithu. Chabwino kalembera amene monga timanena kuti anayamba pa 10 June kutha kwake ndi pa 31 August. Ndiye kuti ifeyo cholinga chathu ndicho kuti tifikire anthu onse amene analibe mwayi olembetsa mbuyomo. Koma timafuna titsindikenso kuti tsogolo la NRB ndilopitirira. NRB si bungwe lokuti apapatika maliza kalembera pa 31 August ndiye kuti tatsika. Chifukwa Amalawi ena amatha kukhala ndi maganizo kuti NRB amagwira ntchito nthawi iyi akabwera kusukuma koma skulu aja akabwera masenta muja kenako amatseka ndikudikiranso kalembera wina. Office ya NRB ilipo mudera lina lililonse Malawi muno kuyambira kunsanje mpaka kuchitipa tindi ma office pa DC pamene timachita kalembera. Ndiye madera mwina tiliso ni ma post office osiyana ma district mwathu mmene timayikamo ma office athu okhazikika ochita kalembera. Kuterako pano pamene mopapo ikuchitikamo ma office ya NRB ndio tsegulabe even ma post office ndio tsegulabe. Ndiye kuti takanga taphatikiza apa tikungonjezera chabe koma tupanga supplement my efforts ma district registration office komano office ya NRB ndio khazikikabe. Ndiye anthu asadere nkhawa kuti akachitika kalemberayo ndiye kuti basa NRB yatseka nangasiyena maganiza ngati zimayenda ngati zanzathu ajameki ndizosiyana ifeyo office yathu ndio khazikika. Ndiye kuti Amalawi atha kumapitabe kuma office athu kukalandira chithandizo chathu. Komanso chiyembekezo chathu ndicho kuti zinthu zikusintha kwa NRB ndipo mtsogolomo Amalawi ayembekezere kuti chiphaso chawo akalembetsa 3 weeks zikhala kuti chatuluka. Chifukwa ifeyo target yathu ndimene kuti Amalawi asamadikire nthawi yayitali kutenga chiphaso. We want to be organization yokuti izathandiza Amalawi onse mofanana. Panabwera nkhani yokuti kumwera mashina akuonongeka kumwera kokha ayi ndithu sizili choncho. Nkhani ndiyo kuti NRB ili mudera lina lililonse nsanje tuchitipa ndipo amene amatiyang'anira NRB ndi abwana mkubwa a DC pa dera lina lililonse. Ndiye pakakhala vuto kumene kuja amakhala kuti akukonza sitimadikira kuti ku headquarters apangepo kanthu. Mavuto amakhala kukonzedwa at district level and headquarters amakhala kuthandizira. Ndiye timayesesa kuti ndera lililonse tilembetse anthu ochuluka tiperekeso ziphaso zochuluka chifukwa ife matarget athu ndi anthu onse Malawi alandire chiphaso. Tikalephera kumwera ndiye kuti NRB sinagwire ntchito. So timayesesa kuti kwina kulikonse Amalawi athandizidwe chifukwa bungwe ili ndi la Amalawi onse. Amukwa mutsiriza motani. Izo kwambiri kutsiriza kwanga kwenena kuti tiyeni Amalawi pamene tafika kudera kwanu tiyeni tituluke mwaunjinji amene sinalembetse amene tilibe chitupa kuti tikathe kulembesa mukaundula waunzika. Kaundula waunzika ndofunika kwambiri pa moyo wa munthu masiku ano. Chifukwa kuti boma kuti lipangeso maplani yake limadalira manambala amene ifeyo timalemba ngati ku NRB. Koma ifeso ngati nzika kuti tipeze pasungama ma social amenities kapena ma social safety net kapena zinthu zimene boma limata kugawa kwa anthu amene ali ovutikisisa madera mwathu amafunanso kuti munthu akhale ndi chitupa.
komanso kuti even aboma omwewo kuti akhale accountable kuti inde ngati mtukula pa khomo akundipasa ineyo ngati mwakhwawa wafikadi kwa mwakhwawa amafuna chitupa chomwe chija oloti maiko amene amatithandiza maiko akunja amafuna kuti tizikhala accountable tizilondoloza kuti ndalama iyi kapena chithandizo ili yapitadi ku munthu woyenerera ndetiziwa bwanji kuti yapita ku munthu woyenerera ndi pamene munthu ali ndi chitupa ndetisimikizire ichi chitupa sichimapezeka munthu sungakhale ndi zitupa ziwiri zosiyana chitupa ndi chimodzi basi anthu ena amene amatha kuti khanga tikufuna kuti namiza kuti ajambulise kawiri koma timagwira ati ndi njira zazo zimene timagwirira kuti uyuyu wanalembesa kawiri ndeno chitupa chimapezeka kwa munthu mmodzi ngati chitupa chipita kwa munthu mmodzi chitupa chimodzi ndekuti pamene tikupanga promote accountability kuma ma programs amene boma limatibweresera so mwachidule tiyeni tikalembese. Tathokoza kwambiri amenewo ndi Mbawakwa Mwakhwawa Principal Registration Officer kamatiti mkulu woona zakalembera ku National Registration Bureau. Tenaninso ndi Janet Clare amene amaona ntchito zophunzitsa anthu zinthu zosiyana-siyana ku bungwe limeneli la kalembera waunzika. Tithokoze kwambiri kuti tinali limodzi mpulogalamu ilero. Komanso nofani tithokoze mwapadera onse amene atitumizira mauthenga komanso onse amene amafuna ndithu kuti tilankhule nawo ena sitinathe kutero chifukwa cha nthawi koma ndikhulupirira ndithu Sabata yamawa mudzakhala pomwepo chifukwa tidzakhalanso ndi mpata ngati umenewo kuti mudzathe kufunsa mafunso osiyana-siyana malo manzanga onse komanso malo mabungwe la National Registration Bureau amene akutipatsira program imeneyi ya nzika yotsogola ndi NRB. Ine ndine Chance Mozobanda ndikufuneni madzulo opambana.